Ukhonzwa yimina, ngimazi usiza ukhonza mina, kodwa uma ekhonza lo engimkhonzayo, the very same God in the scripture uthi when you inquire to the dead, it is an abomination. So you cannot claim to serve under the leadership of God and act contrary to his instructions. But wait, Mkhulu. Never. When you say you believe in God, ufana nomuntu ozokhonza enkosini. Angikwazi ukufika enkosini yakwaZulu, ulentuzane, uMisizulu, bese ngifika ngithi ngizokhonza nkosi, bese inkosi mayithi ke la kwaZulu usiko lakaZulu lenzeka kanje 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 kanje, bese ngithi mina gede baba, mina your decision. Then anything that happens that don't include God, because you are the one that said, "I don't need you, God. I don't want you, God. I'm trusting my tumbles." But wait. I am trusting my No, skin. but wait, I am Mkhulu. Trusting my things. Kahle, Let Sekhe. Your things Kahle. To protect you. Hallelujah. You can. Yabona isithunywa sikagogo manje sithi sivuma u-amen manje. Funa ugogo abuye enkindisweni. Funa ugogo abuye eze ngababa. Lalela, siyamdinga ugogo kulena. Amen. Baningi abantu esingabawina njengoba ekhuluma kahle kangaka. Cabanga mase kuthiwa Ekhuluma kahle. Urepresent ivangeli losisi. Lalela, Mkhulu. Yeah. One thing that happens in the spiritual realm. Oh my God. I-Sunday school iyakufuna, gogo. Nginayo i-Sunday school, ngibe ngisa. I-youth iyakufuna. Nginayo i-youth, ngibe ngihleli la, nginalo ibandla elingalicala nje. Ngathi yazi ne elami idlozi lithi enza kanje, noNkulunkulu wathi ngivumile. Mkhulu, I don't know why the way ukhuluma ngakhona, you're speaking ngathi you're speaking from a point of isangoma asikwazi ukukhonza uNkulunkulu. It's sounding a lot like that, ukuthi God and your ancestors cannot coexist. So at a very young age, and it was good at the time, but was it my alignment? No. Into eyenzakalayo ukuthi you are brought up with isonto, ukhulisiwe esontweni, wonke umuntu uhamba isonto lasekhaya nakanjani nakanjani. Comes a time when you get your spiritual awakening. Now mawuba ne-spiritual awakening, ayisho ukuthi idlozi lithi hambe uyothwasa. No, a spiritual awakening is idlozi revealing themselves unto you. Now they are not, idlozi malifika empilweni yakho alisho ukuthi I am replacing God and saying that amandla wami empilweni yakho aphuma kimi and not God. KuNkulunkulu kuyidlozi kuba wena. I always tell people ukuthi it's a pyramid scheme. There's a head and there are shoulders and then there's the body. Now you need to understand ukuthi in your entire life, the reason re re go na le the Holy Trinity, ke re ba re ka lebitso la Ntate, la Mora, la Moya o Halalelang. Even le ko dikerekeng tse ding, they have their Holy Trinity. Now when you understand ukuthi the head is God, the shoulders are your ancestors and the body is you, that is why basho ukuthi mawuhamba emhlabeni uyoshiya umzimba emhlabeni, kodwa umphefumulo wakho uyahamba uyalamela uyohlala khona. Now what happens to the soul is what's important, ukuthi mase ngilele mina kusasa, I'm not saying ukuthi I will come back and give out blessings. I don't have that power to give out blessings, kodwa kuneyindayelo ukuthi inkosi yethu yasibekela yona. This is where the upper man starts sending out messages and says, "Listen, I see hore wena ka mahare ha bazalwane, but I want you to be awakened ukuthi kunezinye indlela." Into yasedlozini, yes, like you're explaining the slaughtering and everything, ezinye zazo when it comes to lobola, it's traditional, into yakini. But when it comes to izinto zomoya, umuntu mecala athi ngihlabela abaphansi, awuvedeni uvuke nkosi yami uthi ngihalela ukuhlaba inkomo, utshelwe ubani ukuthi wenze kanjalo? Now in the Bible, in the book I-poverty engitshelayo. Ah, nababona Serious, urilahala but nabona on a serious ukuthi note. Niyahala bathi ihlaba lapho uthatha Umuntu uhlala 5 years angasebenzi athi ya. Ngiyasave, ngifuna ukuthi Who was my But grandmother? In this case is that the blessings, you're right, the blessings are not coming from your ancestors. UNkulunkulu, njengoba ngisho ukuthi a structure yomuntu ihamba, we break her down into three. Now when you pray, akukwazi ukuthi ngingangena kumphahlo ngingawubamba umkhuleko, because of I understand ukuthi akukwazi ukuthi ngingaba nedlozi ngingamazi uNkulunkulu. I need to understand how that works. Now when I start saying ukuthi ngizoshisa impepho, ngizolayita ikhandlela, ngibeka amanzi, whatever that I want to do, I need to start with the upper man saying ukuthi uNkulunkulu wami, kukho konke engikwenzayo, nasi isimo ngibhekane nesinqumo sakho ukuthi ungilethele ama messengers afuna ukungisebenzisa, umuntu ukuthi. Usuthwasile, asithwasi ngoba it's a desire or because they promised me anything. No, kuba khona nedlozi ukuthi lehlele kuwena, umoya lo uyasho ukuthi uNkulunkulu ngifuna ukuthi wena ubambisane nalo muntu because of we see the power that they have to change isimo sasekhaya. Awuthwasi for mahala, by the way. Abanye abantu bathwasela ukuthi bayolapha imindeni, khona izinto ukuthi ziboshiwe from ekhaya. Wena mawuthwasa, people make that mistake of thinking mengithwasa it means that I must get rich, into zami ziyohamba zikhanya, now I'll be driving khona sithwasela into ezihlukile, izipho zethu akwazi ukuthi zingafana. Now when it happens ukuthi uNkulunkulu understands ukuthi nasi isithunywa, my messenger, I am sending my messenger and saying ukuthi ngicela ukuthi niyohlambululwa, the messenger knows you. Like you said, your ancestors are spirits that you can recognize, ingakho kuvela ngabantu abakini obaziyo that you recognize because it's a comforting feeling. Now uNkulunkulu sends that face because of, I guarantee you, if you were to see his angels' bare face, you wouldn't really want to continue with anything because of setshwantsho sa hae se bopilwe ka hare ha rona. So whatever that you think of angels is what, like you said, into ukuthi uke wayicabanga and now it's playing an act in your dreams. But now we've always been scared ukuthi ama-angels, we are given so many conceptions. Idlozi ngeke lizivele ngeke basiveze in a form of a foreign spirit because of they know that you're gonna run. So best thing we do, we use a spirit that you understand ukuthi lo wakithi, you feel comfort and then you are led into saying ukuthi okay, fine, now that you want a breakthrough or ufuna umsebenzi ngaphakathi kwedlozi, kuba nezinto ekumele uyosilamulela ngazo. That's why kuba nalitshiso. In the Bible, in the book of Leviticus, it talks about ihlabelo eyiningi Ichiso. kabi, you understand? Without yeast, Yes, you burn without yeast. Understand? And ziyahluka, akusinto eyi-one, it's not a standard thing. Now as a spiritually gifted person, not cancelling the fact yasesontweni, yebo, isonto inendlela abayenza ngayo. Angithi khona le mo le etsang holy communion, le ja borotho, you pass out wine and then it's a good time. Nasemadlozini khona, it doesn't mean that if you're doing it differently, it doesn't mean that what we're doing does not balance it out. Kuba ukuthi angithi kune-religion, ngifuna ukuza lapho ukuthi, well, in spirituality, white people have their own spirituality, you have yours, I have mine differently. We have our own spiritualities, but how we perform iy'ndayelo zethu is different. Ingakho ngisho ukuthi when it comes to uNkulunkulu, we cannot look at God in one container and say this is what God looks like and therefore it ends there. UNkulunkulu kuhamba kuba umoya ukuthi mayifika phakathi kwakho uyakulawula ukuthi umbona a-green kukuwena. Now we cannot have, I don't even look at God or think of God and say lo umuntu umlungu ubekiwe esiphambanweni. I have a different view because of that's what was revealed to me. Now le imfihlakalo zihamba nokuthi where are you empilweni. If you are in a position of accepting ukuthi uNkulunkulu is not just a cross and umlungu, but when you start saying ukuthi I want to go through the spiritual awakening fairly, I'm not cancelling any other thing. Mina njengoba usho ukuthi hey, indlela yami icale very, very sketchy. People look at me and they're like, how is she a sangoma today and how is she making it? Because meaning into zasedlozini bengingazi-understand and I wasn't even interested. Now uyazibuza ke ukuthi if I wasn't interested and I didn't know any other thing, how did it get to me? Because mina, the first thing that I dreamt of was ibhayi and I didn't understand. I was like, what is this? Until I saw it komuthung omu. Now into ukuthi iya uyayiphupha, I've always said ukuthi le mpilo esiyiphilayo, we've lived it before. Idlozini manje selishaya i-plot twist yokuthi previously this is what I have done, now this time I'm showing you a different route. Ingakho ingenelela ukuthi sekuba ney'bonakaliso ngoba le ndlela le, it's a repetition, but ishintsha ngokuthi in this generation this is what we require from this person, this is what we require. Now imagine ngikhuliswe ebazalwaneni kuthiwa ngizelwe kabusha and yet the Bible talks about the rebirth. Allow yourself to die out and rebirth. Like the rebirth yakho, it shouldn't be linear into saying if I say ngibhabhadisiwe, ngibhabhadisiwe ke mina, kodwa it doesn't mean ukuthi kumele manje ngibheke i-Methodist kuphela mina. Even my dad is still shocked ukuthi how are you coping because of wena nole mamela Modimo ntate, and I still am, trust me. Yabona abangoma, and one thing I've seen, njengoba ngumuntu obengihamba isonto, abangoma bakuthandaza better, way, way better than Christians because of umkhuleko wethu does not come from what I was told. It's coming from a point yokuthi ungiphile ingulo, I am in it with you. So when you direct me, uNkulunkulu, ngizwa lo buhlungu lo wabuzwisa abo bani bani bakho eBhayibhelini. That's why, but most yabona, they will quote the Bible the whole day. O ka se dule moprofeta Ne. o boreha because tla ba botsa njengoba uDavid. No, this is life. You relate to that, but you need to now balance it out. So But hi Mercedes, ha o nahane hore bana ba rona, maybe we are just taking our kids to church, but we don't like literally ask the Holy Spirit to guide them hore ba tsebe Modimo, because of o no ya kerekeng, maybe wa bitswa altar call eo, wa tjho, a ke tsebe kereke Methodist le sebetsa jwang. Wa bitswa that altar call, then. Boom, okay, ke a kapa mme wa a gae tshama o ye o ema ka pele. Did you have an like ke eng, encounter le Modimo? When I was at the church? Yes. Yeah. I mean, yes, the fact that I was moving up with every other level, angithi Moving up like how? Because Like of makuculwa, were you feeling something? No. Wabona people crying like Oh, that encounter. no. Yes, Yeah. because of sometimes With Methodist, Or no. you were looking at that guy. Thing is, Phuma naye. Angithi phela bengimncane. It started off when I was still young. Ko AME ba di bitsa, I think it's little toddlers or something like that. So ne ke le Allen Star. It's called an Allen Star. Now Allen Star, remember, I don't know much about spirit. I'm still young. Yes. Ko Allen Star, the church teaches me who God is. They teach me indlela yesonto. They don't teach me umoya. They are Thank you. teaching you isonto ukuthi la siyenza so, siyenza so. So whatever that you encounter ngokomoya or whatever, when you say that I'm tapping into umoya, I didn't even know what a trance was for the longest time. Bengazi ukuthi ukuvukwa idlozi yini. But esontweni mina ngazi ukuthi sishaya ijembe, ngishaya ishaker, kunekiting kiting, but what those elements are doing in the church, I don't know. I just thought that it's a vibe. It keeps the church going until I got my spiritual awakening. Now I'm in the church fully dressed ngesambatho, but I'm not there. I'm like, ngiyazibona, yes, we are here, kuyaculwa, but every time Mfundisi needs to preach, oh my gosh. Uyalala. Yeah, Like, uyabona ukuthi it's lights off. So ilento bengisho ukuthi indlela yesonto, we all go through it because of our upbringing. Sonke sikhuliswe ngendlela yokuthi uNkulunkulu umesabe ngaso sonke isikhathi. Hlala emkhulekweni, uNkulunkulu uzokulamulela. But as you grow older, spirit also studies you. Mkhulu said ukuthi umoya uyakustudisha ukuthi are you ready? When I got my spiritual awakening, njengoba ngikutshela ukuthi bengingazazi mina izinto zamadlozi and I didn't really care because life was okay. Bengingaguli, you see the symptoms abantu abazichazayo. Ngizizwa ngama client ukuthi ela goa man. I'm like, okay, but I understand ingulo yakho because of I've went through the journey. But with me, my spiritual awakening wasn't like that because I was not reluctant. Umoya mawufika bengingaphikisi, bengazi kahle ukuthi ubaba uyashumayela, umama wesambatho, mina nami nginesambatho sami, it's standard. Now umoya mawufika kumina, it allowed me to do everything that I needed to do. When it came, I was like, I'm willing to learn. So it can't be harsh with me. There's no into ukuthi, hey, this is the only I was willing. I'm the one who brought things in the house. Ukuthi mamelani, angazi umsebenzi wempepho ne, but we'll figure it out together. I don't know what it's Ayinuke supposed to lempepho do. la. Re tlo ira whatever e re ira. So yabona ukuthi I've opened a pathway ukuthi idlozi alizazise, but that was not because I was craving for it. No way. Ooh, no. Hayi, I didn't get But it. okay, but uyabona ukuthi nathi usiphe something else ukuthi we need to not ukuhambisa abantwana bethu esontweni, but we need ukuthi abantwana bethu sibafundise no umoya oyingcwele. Balance, yes. Yes, because of umntwana uyazi Sunday school, this and this, uyasimangalela, siyakhala esontweni, siyamemeza, senzani, but I understand. Hence wena maybe that is why umoya wakho ukhona ukuthi maybe ungene easy and ungakusokolisi. Yes, ubose umzalwani, but ubongakabi ne-encounter with God. God, yes. You only be in church because of you were Brought up in brought, yes, church. in church, but you didn't know this God. Khani manje umhlanganisa uNkulunkulu or khani ngathi uzama ukumbona because of now unomoya lo obungoma or obuthwasa, then no na lo wakaNkulunkulu, so maybe uzibona ngathi into esifanayo. Well, not the same, same, because it's not the same. Yeah, ibambe kanjalo ne. Okay, man of God. Uthi it's messengers. Asamadlozi. Yeah, mhlambe abo Gabriela kahle kahle. Mhlambe usisi kuyofanele ukuthi si interrogate position yakhe because my leadership, we umuntu asimdeclare ukuthi uyinto by speaking. We use actions. Yabona, kukhona umuntu ongathi mina ngikanje, kodwa mase sibheka indlela enza ngayo, sibona ukuthi into ayenzayo i contradictor lento akayikhulumayo. Usisi uveze, angifuni bengazi ukuthi ngigxeka ukuba yiMethodist. No, but usisi kufuna simbuze ukuthi since ethu usisi she believes in God. I-question yokuqala sifuna simbuze usisi, who is God? Who is God to her? Yena, according to her knowledge, who is God? Right, because that is the foundation, because you can't have an angisingichaze kanje, i-explanation. Ezositshela ukuthi kufuneka abehave kanjani. Because asikwazi, angifuni ukuthi ngiqale ngi-interrogate indlela actor ngayo ngoba usumention uNkulunkulu. Funa ngiqale ngizwe i-perception yakhe ngoNkulunkulu, so that kube i-perception engitshela ukuthi ukhonza lo nkulunkulu esimkhonza noma ukhonza omunye uNkulunkulu. Number 2, uthe usisi bekade kade ewumzalwane. Umuntu ke khona iphutha elihlale lenziwa ngabantu ukuthi umuntu uthi ungumzalwane akusho usefuna sambe sishaya izandla ukuthi lo muntu umzalwane. We must check the details. What does it mean to be ukuba umzalwane? Ngoba uzothola, yabona mphathi wami, eSouth Africa kuthiwa iSouth Africa is a Christian country. Kuthiwa we have 93% of people of Christians in South Africa. Kusho ukuthi iSouth Africa bengafuneka ngabi ne rise in criminal. Ube bathi le lama stats okuthiwa in South Africa we have 93% of people who are Christians. Befune ngabe gender based violence ayikho kule Ayikho, level ekuyo. Befune ngabe yonke le Amajele empty. Ye, yonke le, bonke nje lo msangano wenzakalayo wesono, abantu beyidlela izono, befune ngabe awukho on the high rise. So usuyabona ukuthi there is a difference. There are two types of Christianity. There's an organized religion Christianity, then there's a Christianity of the Bible. As far as we are concerned, everybody in South Africa makuthiwa akafinish form ugijimela ukuthi uyiChristian. Enga understand ukuthi what does it mean to be a Christian. So most of abantu abaningi ukuba iChristian ukuba kuye nje esontweni uthi uNkulunkulu holy holy, maqedwe uphumile. They don't understand the depth of being a Christian. So kufanele ukuthi simbuze ke ukuthi since uthi wena bo umzalwane, what does it mean ukuba umzalwane? Asambuzi ke, mfundisi wami, because kukhulunywe nge usisi uthe kuneyichiso in Leviticus when they were still on the journey, I think Moses establishing ilentozana, the nation yaka Israel properly. Yes, they were making sacrifices. They were doing all of that where I'm assuming someone obukele ekhaya is asking nakuthi where in the Bible did it say stop imithetho yaka stop imithetho yaka Moses? Where in the Bible does it say ukuthi stop imithetho yaka Moses, continue? Because what we know ukuthi angizange ukuzobhidliza, I'm here to fulfill. It's not me, I'm asking for you, I'm asking for you. No, ngiyafisa ukuthi ngizophendula imibuzo yakho manje. But ngiyacela ukuthi usisi mangiqeda ukuphendula ayiphendule le mibuzo. Why? Why ngithi kufuneka ayiphendule? It is because, mphathi wami, akufune angifuni ukuthi usisi ngicrashe ibelief yakhe kanti iperception yakhe akusile sikuyo. Ngifuna uma ngabe yena ethi ukholwa uNkulunkulu, kumele ngiqale ngizwe iperception yakhe ukuthi uthini ngoNkulunkulu. Mhlambe mina ngizomcrasha kanti akakhonza uNkulunkulu wami. Therefore umuntu une choice yakhe. Then if sengidiscoverile ukuthi akakhonza uNkulunkulu wami, then I must persuade her. Kumele ngipresent owami uNkulunkulu kuye ukuthi my God works like this. Bese amamukela. If engamamukela, aqhubeke nenkolo yakhe. Then if ngithola mina ku interpretation yakhe ukuthi ukhonza lo uNkulunkulu weBhayibheli okuKristu Jesu, kodwa usaqhubeka ushisa impepho, therefore sefuna ngimcrashe, ngoba awukwazi ukukhonza lo uNkulunkulu lo esimkhonza bese uact ngendlela ofuna ngayo. Amen. First of all, But wait a minute. First of all, No, cool, wait. Hey, wait a minute. Why are you crushing the burning of incense? Because even in the Bible it says ukuthi bring your frankincense, burn incense. Ukuze ungisondeze. When you bring your offerings, then umoya oyingcwele noma moya omukhetha oatumetse. So uma crasha incense yethu, because incense is impepho. Why we crash? Yeah, first of all, masifunda uDeuteronomy. Ngizoyiphendula yonke imibuzo, ungakhathazeki. Oh, okay. Deuteronomy chapter number 18 verse number 10 to 12 ifundeka kanje: "There shall not be found among you a medium or a necromancer or one who inquires of the dead, for whoever does these things is an abomination to the Lord." Kukhuluma uNkulunkulu lo okhonzwa yimina. Ngimazi usiza ukhonza mina, kodwa uma ekhonza lo engimkhonzayo, the very same God in the scripture uthi when you inquire to the dead, it is an abomination. So you cannot claim to serve under the leadership of God and act contrary to his instructions. But wait, Mkhulu. Never. When you say you believe in God, Ufana nomuntu ozokhonza enkosini. Angikwazi ukufika enkosini yakwaZulu ulentuzane uMisizulu. uMisizulu, bese ngifike ngithi ngizokhonza nkosi, bese inkosi mayithi ke la kwaZulu usiko lakaZulu lenzeka kanje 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 kanje, bese ngithi mina, "Gede baba, mina ngizokwenza ngendlela yami." No, ukukhonza akukho emlonyeni, ukukhonza kuku action. It is You indeed, listen to the instruction of the person you serve under. So if I'm instructed to slaughter imvu manje, bangikhombe kuthiwa hlaba imvu chomi, wena uyophakamisa imimoya. What then happens in that case? That is why ngithe bekubalekile ukuthi usisi ayiphendule leya mbuzo, right? Ukuslaughter, uNkulunkulu, he reveals himself by the Bible. Because if sizothi uNkulunkulu uvela ngamaphupho, bese iphupho liphikisane nama scripture, wonke umuntu uphupha ngendlela yakhe. Wonke asikwazi ukuba noNkulunkulu oyedwa kodwa veza into ezihlukahlukene. Is because yilento ya mphathi. Let me say this thing: the knowledge of God is found in the scripture. If we want to know who is God, we must consult the Bible. Scripture. Yes, God can reveal himself in that shrine. God can reveal himself in that mpepho. God can reveal himself anywhere. In the bones. But that in the In the bones, God bones, can oh, reveal himself. In the bones, God can reveal himself. But that is 1% that leads you to the full understanding of the knowledge of God, which is in the scripture. Kusho ukuthi uNkulunkulu make iveza kuleya mpepho usuke kunikeza nje hint yokuthi iza phela eBhayibhelini uzothola the full knowledge. Why ngisho njalo? God can use anything to reveal himself so that he can save that person. UNkulunkulu akabanjwa ngamathambo. UNkulunkulu mayefuna ukucommunicate icebo lakhe angasebenzisa wona lamathambo. Into ayifunayo ukuthi uNkulunkulu akubambe uzoza kwi complete revelation, which is in the scripture. Remember ukuthi uNkulunkulu wake wasebenzisa inkanyezi. Lithi uJesu uyazalwa ngapha kwavela inkanyezi elsewhere. Inkanyezi ikhuluma izwi ukuthi ukhona ozelwe eyinkosi. But ngifuna ubone something: that star gave them a glimpse and that star led them to the full revelation, which is the person of Christ. Meaning, even if the revelation can appear in that shrine, it must always lead you back to the scripture where the full revelation is revealed. So i revelation kaChrist asiyitholi, i full revelation kaChrist asiyitholi emaphusheni. Siyithola in the scripture. So mhlambe kumele sibuze umbuzo ukuthi, okay, angiqhubeke ngaleli verse elilaphana manje, ngifunde elinye verse. ULeviticus chapter number 19, la usisa afunde khona, verse 31. Ithi, "Do not turn to mediums or necromancers. I will set my face against that person." Lithi iBhayibheli, when you turn from God to these people who are sangomas, to these people who abazinyanga, uthi uNkulunkulu he will turn his face against from you. Makethi uNkulunkulu he will turn, this is a figure of speech. Hayi ukuthi uNkulunkulu uzokuzonda, but God will respect your decision and he will become ineffective because wena uthatha ithemba la. Yazi lento ifana nani, mphathi? Ifana nokuthi ngithi ngushela, ngithi ngiyakuthanda, bese wena uthi angikuthandi. Uyazi iprinciple yothando ithini? Ithi iprinciple yothando kumele ngihloniphe isinqumo sakho. If kusasa usengizwa kuthiwa wena ushawa abantu emgaqweni, funa nguyeke ngoba izolo ngithe mangithi mina ngicela ukukuthanda, ngicela ukukuvikela, wathi wena uyanqaba. So angikwazi ukuqhamuka kusasa sengizokusiza kube kuwukuthi i-decision yakho uthe ngingakusiza. Into uNkulunkulu ayishoyo le ukuthi uyakuyeka. Uyakuyeka. Bakuloye. Bakulo, you are on your own because Udumba iy'nyawo. Yes, because when uthatha ithemba lakho walibeka kwabanye abantu. So God does not insist his will on people. uNkulunkulu is not, uNkulunkulu akasiyi dictator. God respect your choice. That is Amen. why akekho umuntu uNkulunkulu ayokambulalela ukuthi uthe akamkhonzi. You can say anything that you say about God, God will never kill you, God will never curse you. God respects your decision. Since God respects your decision, then anything that happens, they don't include God because you are the one that said, "I don't need you, God. I don't want you, God. I'm trusting my tumbles. But wait. I am trusting my No, skin. but wait, I am Mkhulu. trusting my things." Kahle, Let Sekhehla. your things Kahle, to protect you. Hallelujah. You can. Yabona isithunywa sikagogo manje sithi sivuma u-amen manje. Funa ugogo abuye enkindisweni. Funa ugogo abuye eze ngapha ngoba lalela siyamdinga ugogo kulena. Amen. Baningi abantu esingabawina njengoba ekhuluma kahle kangaka. Cabanga Ekhuluma mase kuthiwa kahle. urepresent ivangeli losisi. Lalela mkhulu. Yeah. One thing that happens in the spiritual realm. Oh my God. I-Sunday school iyakufuna, gogo. Nginayo i-Sunday school ngibe ngiyisangoma. I-youth iyakufuna. Nginayo i-youth ngibe ngihleli la nginalo ibandla elingaliqala nje. Ngathi yazi ne elami idlozi lithi enza kanje noNkulunkulu wathi ngivumile. Mkhulu, I don't know why the way ukhuluma ngakhona, you're speaking ngathi you're speaking from a point of isangoma asikwazi ukukhonza uNkulunkulu. It's sounding a lot like that ukuthi God and your ancestors cannot coexist. And that's not even the case. You see how you're going on about the Bible? Zikhona ke inyanga that are that deep in the Bible. I'm just not one of them. But indlela yomoya, I'm learning, right? I'm on a journey where I'm learning life, I'm learning spiritual matters. You'll never ever be a master of anything in the spiritual world because njengoba ngishilo ukuthi yindayelo. Now, masibuyele emuva. Amaphupho asiba nabo kuba nzima ukuthi mina ngiyinyanga ngikuhlahlubele iphupho ngingazi umlando wakhona. Most of the time umuntu mayefika kwena kutshela ngephupho, you'll think ukuthi you remind me of somebody in the Bible. That leyo nkulumo igcwele futhi ukuthi you remind me of uba nasesontweni uthi ngibone ini ini noma ngibhekane nesimo esithize nesithize, but you remind me of ubani bani eBhayibhelini wayebhekane nani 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 nani. If sizothi abantu that have walked this journey, abantu basekhaya nezangoma, Bible hayikopane le masapo, then how is it then that we are performing rituals? Umkhulu ubuzile ukuthi kukuphi eBhayibhelini la ithi imithetho yaka Leviticus ayime kancane, leyo nto leyo ayisayenzeki, it's none and vile, and therefore whoever that does it is deemed demon. Umkhulu said that we abantu amadimoni. Why do you call those spirits demons? Because I started off by saying initially ukuthi idlozi shows up to you because of their kind. They want the best for you. These are God's messengers. UNkulunkulu yebo kuNkulunkulu osiveza kuwena. Mina I believe that I would confidently say that I believe that I am a God because of uNkulunkulu uri kubupile ka setshwantsho sakhe. And when I look at myself, I see God because uyibupile ka setshwantsho sakhe, and now I'm living in the path that you've set out for me. I don't know this path, but you know it better. So if in the journey you bring upon a spiritual awakening and it comes namadlozi, it comes namadlozi ukuthi when I open the Bible I can relate. You know the things that are happening in the spiritual life, ephehlweni izinto eyenzakalayo siyakuvulela iBhayibheli sisho ukuthi vulile lapho gogo iBhayibheli sizwe ukuthi lithini, and trust me, angeke ugeje izokuvulela into yokuthi irrelevant to what's currently happening because of impilo oyiphilayo bakhona bayahamba. Even in the Bible, the journey ya how it is scriptured ngendlela yeBhayibheli, nothing ever happens ngempazamo. Umkhulu maybe ke uzositshela ukuthi kukuphi lapha kaJob. You know that Job was tested, right? He was blessed with wealth and then uSathane wafika wathi ngifuna ukumtesta ke lo ngibone ukuthi inkolo yakhe ime kuphi kuwena uNkulunkulu. Now leyo ngelosi leyo yabona yiyo lengwele esakhuluma ngayo ukuthi kuba nemimoya emdaka, kodwa uNkulunkulu mayeziveza uthini? Ngivela in your image. So this is me and saying ukuthi ngizokutesta empilweni ngikulethele inkinga. How you render around inkinga zakho, I will not go emsamo and say, "Gogo wami wena wayohlala eMidlands, ngicela ukuthi ungisize ngokuthi nokuthi," kodwa icala ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wami nako namhlanje sengingaphakathi kweinkinga noma ungasekho einkingeni, but you always just consult uNkulunkulu whether bad or good. That's what faith is, ukwazi ukuthi ngikholelwa ngisho nanoma kungakholisi, ngiyathemba noma kungathembisi, ngoba uNkulunkulu ngiyamazi ukuthi uzongiphendulela, and ukuthi uphendula kanjani, his messengers will be dropped down because of, remember, as umntana wedlozi, people in the Bible were gifted differently. Isiphiwo sakho akusisona isiphiwo sami, but now uNkulunkulu makaziveza athi, "I want to give you the blessings that Job had," I cannot deny it and say ukuthi, "No, that's a foreign thing. I want something directly from you." UNkulunkulu usuka sekachaza istory saka Job ngempilo yami because of they've walked this path. Into uyenza namhlanje likho ikhona ingelosi ukuthi eBhayibhelini lale kanjalo ulalela ngimile angifuni ke nokuyizwa indaba yethambo, kodwa masifika ethambweni ithambo alisho lutho ngoba amathambo ayathengiswa yonke indawo, you can get them anywhere. But for you to know what is actually happening, uhambe uyishintsha impilo yomuntu, isiphiwo leso. So ukuthi uNkulunkulu uhambile watshela ama messengers wakho. It's not God saying ukuthi, "Listen, I use bones." No, I carry the spirit of prophecy. So I sent your messenger ukuthi ihambe iyosebenzisa leli bhodlela likhona ukukutshela ukuthi la ngibona ini ini isiphiwo samanzi. Bakhona abantu abakuthi bayahamba. Bible e na le ditori tse dingata and shame, I'm still gonna learn. But kuyahanjwa kuyiwa ey'ntabeni kuyozilwa nani nani nani, uzwe sekuthiwa unesithunywa sasey'ntabeni. Lezo zinto are derived from the Bible. No gift comes naturally or i-gift iphephuke emoyeni, isuka seyiphuma eBhayibhelini. Ingakho ngisho ukuthi the spirits that are there and the miracles that they were providing, bayenzela abantu, baphilise. UNkulunkulu wayenza yonke into nabantu bakhe. He knew that I had disciples that I can trust. I can go into this battle with this one and this one and this one because I have trained them. I know their strengths. Now mayifika empilweni yakho, God cannot come and say, "No, I know your strengths and I know Ndlovukazi and I know it." I have messengers because of you guys are gifted in that part. If you are, we giving you the blessing of walking on water, it's fine. It means ukuthi your lineage will possess that gift, izohamba idluliselwa kwabanye. Omunye umuntu akutshela ukuthi mina nginesiphiwo sokuthi mangathi hamba uyothatha amantshela phela ngaphandle, I'll tell you what's going on ngempilo yakho. Imangaliso ukuthi bezenzakala eBhayibhelini. Now when we do those miracles, umuntu ukutshela ukuthi awunawo amandla. Vele anginawo mina amandla, anginawo amandla. Futhi ezinye izinto, something inyanga yangempela izokutshela ukuthi mawulapha umuntu, you get surprised ukuthi I don't even understand, because of uNkulunkulu shows up in everything, like you said. UNkulunkulu shows up in a bad situation, in a good situation. But uhopole hore naye uJob, Nkosi yami, wayebekwe esihlalweni kwathiwa sizokutesta, we will take away your health, we will take away your wealth, your children will go away, you will lose literally everything. Sifuna ukubona inkolo yakho. Now when you are given a gift, uNkulunkulu uyakutesta ukuthi yebo nakho this divine intervention, impilo yakho is about to change. Like every other chapter, impilo zabo ziyaguquka, they are going through changes, they are going through struggle, and in every other thing they say, inkolo, where is your faith? We are testing your faith. Everything is a faith test. In every other chapter, it's a faith test. Even in the book of Psalms, they'll tell you that the book of Psalms is a book of spells, but those spells do not even work if you're not faithful. Mawungakholelwa kuyona, ayikusebenzeli. So uNkulunkulu brings you the worst and kind of like uyakuterrorize kancane just to see ukuthi uzokhona ukungikhonza ngisho nanoma ungayiboni impumelelo empilweni yakho. So when we say that God kuyena, yes, uye ayedwa, akekho omunye umuntu esimdumisayo, sidumisa yena ngaso sonke isikhathi, but we also acknowledge that there are messengers that he sends empilweni zethu, because of God cannot show up in your life and say, "Hey, this is me, this is who I," like they do not. God doesn't show up in a physical form. God does not show up in the form of a Bible, but uNkulunkulu uziveza ngendlela zempilo yakho nokuthi this is how your journey is structured. If God decided to show up kimi in the form of isiphika, then leso siphika ngiyobambelela kuso. Ingakho sithi edlozini sihamba siba khona namadondolo. Le dondolo leli lihamba na nedlozi lakithi, kunihamba kuba nale lere ka hara prophet ba tlo botsa gore ke na le lere ne lere la ka is specific. It is because of God decided to show up in your life in that form, and therefore for you to phakamisa le mimoya yakini noma uyithole lento kumele uyithole, sebenzisa lokhu nalokhu nalokhu, because with God I don't think ukuthi everything goes. He has boundaries as well. Like you're saying, with a man would not allow you to receive flowers in his house. But I understand if it's a foreign man, of course, why are we accepting flowers from outside? But if it's a recognized spirit, remember ukuthi uNkulunkulu recognizes our ancestors. He doesn't say ukuthi ay mina abantu bakaSilo angibazi njani manje. How do you not know them? Mercedes akami. They both like I actually think I'm better knowledge. Yeah, they both are same. But Ayakami, Mercedes, can I ask you something? Ukuthi ngiyakuzwa ukuthi the ancestors ama messengers. Angithi? Mfundisi, ngicela ungincede la. Yeah. So ngesikhathi saka Moses, uNkulunkulu akhuluma noMoses, bekubani messenger lapho? God No, nabo David. Uyabona ukuthi njengoba ngisho ukuthi eBhayibhelini angilazi iBhayibheli like that, but when we interpret it ngobunyanga is that uNkulunkulu knows the mission he communicates. Angithi bathi he's always in your heart and your thoughts. Even when you don't voice things out, he already knows what the plan is. So God shows up to tell you that this is the mission and I will give you the strength, ngizokupha ukukhanya nenhlakanipho yalento engicela ukuthi uyenze. Then you ask in a spiritual form. I'll go in my ndumba and say, "How are you guys saying that ngibe nebandla ngoba anginawo amandla webandla? Ngikhuluma nobani with my altar?" That's why ko kerekeng go na le pulpit. That's an altar where you talk to the spirit. God doesn't necessarily come and say, "Let's have a conversation, my So you sweetheart." talk to A God. spirit. God is a spirit. I'm standing God firm is, on that. Yes, God is the spirit. Angazi. Uyezwa mfundisi wami, uNkulunkulu wakhe ukuthi umchaza kanjani? Uthini? Mfundisi, asibeshowile, mfundisi. Akasiyisiphambano, akasiyipulpiti, uNkulunkulu akasiyikhola. wakho umoya. Kamnandi kanjani? Umoya onjani? Umoya engcwele, umoya ukuthi uyangifrustana mina, umoya ukuthi uyangitshela every day ukuthi ngikudale ngesami isithombe, lalela. Every other thing that you do, I am guiding you in every other step, and if my messengers say that you will stop, please listen to them, because you are God. You sitting there, you are God. Like uNkulunkulu, oh, if bekumele asidale ngesithombe siyi-one, why do we not look alike? Why is it not a thing yokuthi sonke singabantu abafanayo? But because of God shows up differently empilweni yomuntu. At some point I used to be a chakrahan, and I understood God differently at that point, ukuthi God is within crystals, God is within cleansing. I need to understand what incense sticks do. Those are things that bring me closer to God, and the Spirit then communicates with me and tells me ukuthi for protection, this is what I'm providing for you. Not that i-protection yakhe izofika ngokuthi khuleka bese kuphelele lapho, but then you need to enhance it. Ingakho kuba khona nezinto ukuthi we use nature to heal. Uzofika bathi thatha amanzi lapha yona, ukhulekele, uhambe uyophila. So with chakra, those are the things that I understood until ngifika ebungomeni ukuthi, oh, okay, so in the chakra space we have crystals, we have whatever, we have tarot cards, but ebungomeni it is still the same Spirit leading me and telling me what to do, because of iyindayelo. Ngisho nasebhayibhelini abazenzela umathanda, yindayelo. Awuvuki uvedeni uthi, "No, namhlanje ngiyohamba ngiyo-akha, ngiwuNoah, I want an ark." God told you. Yeah, God told you. God came to you and told you ukuthi ngelanga elithize, I'm giving you specific time ukuthi hamba uyo-akha, ebese uyahamba uyobona amandla akho ukuthi bowu-akhela ini. Bamokha abantu bathi imvula is. There's even a movie about it. I know this from a movie, not from the Bible. And I watched that movie, I was like, so this guy was building and everybody did not believe him until sekuthi kufika isivunguvungu and they're like, "Oh damn, Noah was right." No, everybody gets on the ark. Iy'lwane ziyangena the way uNkulunkulu atshele uNoah ngakhona. Not because of uNoah uthe, "No, mina ngithanda ukuthi ngifake iy'nhlolo, ngithanda ukufaka isnuff." Ngithi, ah eh. I'm telling you that these are the weapons that you need to proceed with your journey. So you cannot cancel out impepho and say that it does not bring amadlozi closer to you, or it doesn't bring God to you. Lezo zinto lezo, those are elements. It just depends on what your God is in a container of. Ukuthi uNkulunkulu wakho ngaphakathi kweMuslimi, phakathi kwamabhitani, phakathi kwesiphambano, kukuwena lokho. uNkulunkulu wakho ukhethe ukuziveza kanjalo. You cannot dispute it. Yeah. UNkulunkulu wama-Muslim nowabazalwane. Kukhona into Into eyi-one, usho njalo. Yeah, kukhona into usister ishilo a very profound. Uthi usisi they interpret the Bible ngobunyanga. You see, they interpret the Bible ngokubunyanga, meaning they are using their own narrative to explain the scriptures. Not really. No. Wait. Can I fix that? Because Wait. That's not what I mean. What did you What mean? I mean is that when you open the Bible, it tells you exactly what is happening in your life. Asivuli ebunyangeni, angazi ngezinye inyanga, esami isikhupha. Mengivula iBhayibheli, ngivula ngoba ngifuna ukwazi into eyenzakala ngawe right now. Powerful. Ake sizwe lona iBhayibheli ukuthi lithini ngalo, ukuthi how do we explain the Bible. John chapter number 5 verse number 39, kukhuluma uJesu. I won't read a lot of things. Uthi uJesu la, ngifunda ngeTPT, uthi, "You are busy analyzing the scriptures, poring over them, hoping to gain eternal life. Everything you read points to me." But you reject me. Uyamuzwa uJesu uthi, "Everything you read in the scripture points to him." Ake sifunde mhlambe ngenye i-translation, mhlambe siyifunde ngeAmplified lapha ku 39. Can I say something after that? Okay. Yeah. Yizo uthini la ngeAmplified? Uthi, "You search and investigate and pore over the scriptures diligently because you suppose and trust that you have eternal life through them." Usaid, "And these very scriptures testify about me," meaning the interpretation of the scripture, the explanation of the scripture must always lead you to the person of Christ. You don't explain the scriptures for your own personal experiences or anything, or we don't use experiences to explain the scripture. Iscripture mele sikupointe kuKristu. Jesus is God becoming a man. UJesu uNkulunkulu owumuntu. So meaning here Jesus is not speaking for God, it is God speaking for himself. Why ethi uJesu kulaba Pharisees, "You search the scriptures for you think in them," is because there is a misuse of Bible. Everyone is using the Bible for their own belief systems. Amen. That is where the problem is. And then now lebonke labantu abasebenzisa iBhayibheli ngendlela yabo bafana nabantu abazofaka unyawo emanzini wamaKristu. IBhayibheli elamaKristu. Uma ngabe izinyanga zifuna ukwenza okwalo, abahlukane nezwi lenkosi. Angeke Because sikhone. yini engithi mina abahlukane nezwi lenkosi is because now they are interpreting it wrongly. You see, kanti manje abayekele thina ama masters of this thing. Oh my God. We are the masters of the Bible. Why ngisho kanjalo? Why ngisho kanjalo? Why ngisho kanjalo? Yonke into usisi angayisho kwi-African spirituality ongokunyaka, I cannot dispute it because uwumaster wayo, angikwazi ukumphikisa. Yabona, but i-problem iqala uma azosebenzisa iBhayibheli ukufeka, ngoba manje iBhayibheli alikwazi ukuba lodwa kodwa si-act ngendlela ezihlukene. Kusho ukuthi kukhona o-interpreta wrong la phakathi kwethu. Akwazi ukuthi sobabili singa-interpreta right. Is either u-wrong, ngi-right, is either ngi-wrong, u-right, or is either sobabili si-wrong. So we need also, we must always consult the scriptures. The Bible says Jesus is the explanation of the scripture. For practical example, you cannot build a lifestyle based on your experiences. Of course. I-religion ihlupha lapho because i-religion yakhela izinto, yakhela isikompilo kuma experiences. For practical example, inkolo yobuBuddha. Yini, ufuna ibreak? Kancane nje, mfundisi wami, sithathe ibreak. Ah, mina ngithi sithathe ibreak, ngithi ucontinue lokhu uyangidisturba ulokuthi 5 in. Ah, nithi 5 minutes. Yeah. Inkolo yobuBuddha, ma uyibheka nini uzozwa kuthiwa no, uBuddha, angazi noma kuyiqiniso kodwa ngike ngafunda somewhere somehow, kuthi uBuddha wayehleli phansi kwesihlahla, uNkulunkulu wayiveza kuye. That is an experience. Nini mhlambe ngezwe kuthiwa bakaShembe, angazi noma kuliqiniso noma manga, ngikhuluma nomunye ubhuti ngisafunda high school, wathi uShembe, umama kaShembe wadla ibloom, kwavela uShembe. I don't know Wadla if it's ibloom true kanjani, like a or plant? not. Yes, a Ah, plant. no, that's the truth. They do say that. Yes. So that is an experience. That is the Yes, you explanation. see. But now, I'm telling you, You they are see. listening, they know. Yabo. So- Encwadini zabo, that is the explanation yokuthi that woman ate ibloom and then So ngifuna ukubona, so ngifuna ukubona ukuthi everyone unama experiences wakhe. Ahlukile. So we cannot build a lifestyle based on experiences because I have my own personal experiences, and remember, experiences are influenced by environment. Umuntu, a African child, ama experiences azoba nawo adependa kwi environment. Environment. Umlungu, ama experiences azoba nawo adependa kwi environment. Mangikhuluma nge environment, ngikhuluma nge setup of the environment you are sitting in, the shape of the house, into othi mawuphuma uyibone, the language that is being spoken there, the belief system, meaning all these things, they contribute to your perception, how you will view the world. So you see, wonke umuntu uzoba nama experiences wakhe. So that is why we cannot build a lifestyle based on your experiences, because omunye uzothi mina but ngenza ukuthi kwangisebenzela, bese ngithi mina hayi, nami ngeke ngakwenza kungisebenzelanga. Therefore, who is wrong between these people? Akekho wrong, because lo ukhuluma into eyenzeka, nami ngithi ngiyayizama ingenzeki. So the scripture must be the final authority. All of us, we must follow what the scripture says. If usisi uthi ukukholelwa kuNkulunkulu, that is why ngimbuzele ukuthi ubani uNkulunkulu akholelwa ku, because the God of the scripture is Christ. And the question that you have asked lapha obuze khona ukuthi likuphi ivesi eBhayibhelini elithi singa asiyeke umthetho kaMoses, lilaphana, lilula, laphana Romans chapter number 7. Romans chapter number 7 verse number 4: "Likewise, my brethren, you have undergone death as the law through the crucified body of Christ, so that now you may belong to another, to him who was raised from the dead, in order that may bear fruit of God." Mawuqhubeka ufunda la uzothola, ababukeli mabethola isikhathi, ukuthi lithi iBhayibheli we are free from the curse of the law. Yabo, ube ba bese isikhathi bengizochaza ukuthi lama sacrifices lawo, they were all pointing to Christ. Akekho umuntu kwi Old Testament oke wahlaba imbuzi ehlabela abantu abangasekho. Amen. All of them, they were doing these sacrifices as a shadow of what Christ will do. Bonke babehlaba lama sacrifices because God was trying to communicate ukuthi I am the one who is going to die on your behalf. So lezayilwana babeyihlaba zazi representa ukuthi bayihlaba for the remission of their sins. That is why lithi iBhayibheli kuLeviticus, "For there is no remission of sins for without the shedding of the blood." So they were shedding all these sacrifices so that they can take the innocence of the animal and all their guilty and trespasses may fall in those animals. So there was a divine exchange. That was the shadow of what Christ will do. That is why we say Christ died for us. Christ died as the lamb, as the reality. Mawufunda uMatthew chapter number 5 verse number Matthew chapter number 5 verse number 17, uthi uJesu, "For I did not come to abolish the law and the prophets." Angizange ukuzochitha umthetho nabaprofeti, but I've came to fulfill them. UJesu makethi "I've came to fulfill them," wayechaza ukuthini? Igama elithi fulfillment lichaza ukuthi to fill, to make it a reality. When we speak of a reality, we speak about an established fact, a tested and a proven fact. Like 2 plus 2 is 4. 4 is a reality because it has been proven that when you add 2 and 2, it is equals to 4. So uJesu makethi "I came to fulfill the prophet and the law," he was actually saying, "I am the reality of what is being said in the law of Moses," which is Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy. And I am the reality of all the historical books and the poetic books and the prophetic books. The entire Old Testament from Genesis to Malachi, it points to Christ. Jesus is the full reality of everything that was said. So if when you read and your answer is not Christ, therefore you didn't interpret well. Everything you read from the Bible must always point you to Christ. And if when ufuna ukuqhubeka ne belief system yakho kahle nje ngaphandle ukuthi kuliwe, yekela iBhayibheli uziqhubekele wena. Yekela izwi lenkosi. Hayi, asiliyeki, lingibizile ilizwi Break, guys, i-break. Asibetheni i-break, memory igcwele ne. Memory igcwele. Yeah. Just 3 minutes. Hold it, hold it, hold it, hold it. Okay.